Kali ini saya akan masak yang simple aja ya. Rawon dengan bumbu bambu. Bahan-bahannya bumbu bambu rawon, toge, daging sapi, 1 batang serai, 2 lembar daun jeruk, daun bawang, dan timun. Oke, pertama kita rebus dulu togenya sampai terlihat layu. Nah, ini terlihat sudah setengah matang, sudah mulai layu, bisa diangkat dan ditiriskan. Kita masukkan daging. Ini dagingnya sudah setengah matang. Kita buang airnya, tidak harus dibuang semua airnya supaya kaldunya dari rebusan awal masih ada. Ini air yang sudah dibuang sebagian dan ditambahkan dengan air yang baru. Setelah itu kita masukkan serai yang sudah digeprek. Daun bawang dan daun jeruk. Kita masukkan bumbu bambu rawon. Ini kita rebus sampai dagingnya empuk. Dan untuk lebih mantap lagi, nanti saya akan tambahkan bawang merah yang sudah ditumis sampai mendekati agak menjadi bawang goreng. Oke, ini tumisan bawang merah. Jika sudah mulai berubah warna sebagian seperti ini, siap diangkat dan dituangkan ke dalam daging yang sedang direbus bersama bumbu bambu. Tumisan bawang merah untuk membuat rasa lebih mantap. Kita tinggal tunggu sampai daging benar-benar empuk. Terakhir kita tinggal koreksi rasa. Dagingnya sudah empuk, kita tinggal koreksi rasa. Tadi setelah dicoba agak kurang asin, karena saya memang suka asin ya. Tapi kalau yang tidak suka asin mungkin sudah cukup. Oke, ini rawonnya sudah matang, sudah jadi. Masukkan toge yang sudah kita rebus. Dan masukkan timun yang telah dipotong-potong. Yuk kita cicipi. Cobain nih. Rawon buatan rumahan dengan bumbu bambu. Bikinnya simple,
pakai lama, rasanya udah pasti enak. Tambah bakwan kriuk nih, kriuk. Enak ya.